Hoje o super hip hop na aldeia rima que nada. Só que eu amo rap, você ainda não entendeu. Por isso no boom bap que é o monstro do museu. Você disse aqui que cê eleva a patente. O aniversário é da aldeia e tua derrota é de presente. Ela não é de presente porque eu sou da Tiradentes. Pego no microfone, hoje eu sou mais fluente. Três punch pra três corpos. E hoje eu sou da sociedade dos poetas mortos. Aí, meu mano, eu vi que É. Nada, eu, aquela coisa que um gajo lá falar. Três punch para três corpos. Tá errado. Poeta Os morto. subestimados não serão vangloriados. Aniversário da aldeia, não tô de bens, realmente, porque esse trio tá de parabéns. Tá de parabéns, hoje vocês vão morrer. Joyce, um bagulho que eu tenho pra te dizer. Você acha que isso é lenda? Cê não é, você se engana. Lenda é nós.